Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Федераци Канашӗнче Чӑваш Ен кунӗсем пуҫланчӗҫ. Ӗнер сенаторсем пирӗн республикӑн вӗрентӳ тытӑмӗн аталанӑвне тишкерчӗҫ. Унӑн малашлӑх тӗллевӗсемпе паллашрӗҫ. Ларӑва Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов хутшӑнчӗ. Паян вӑл Мускаври тӗлпулу пирки журналистсене каласа пачӗ. Раҫҫей парламенчӗн ҫӳлти палатин наука, вӗрентӳ, культура тата информаци политикин комитечӗн ларӑвӗнче вӗрентӳ саккунне мӗнле пурнӑҫа кӗртнине, мӗнле йывӑрлӑхсем пуррине, вӗсене мӗнле татса пама тӑрӑшнине пӑхса тухнӑ. Чи пӗрремӗш пысӑк хумхантаракан ыйту ӗнтӗ вӑл пире, паллах, ҫак ачасене шкул хыҫҫӑн шкулпа ҫыхӑннӑ занятисене йӗркелесе ярасси, ӑна тивӗҫлӗ таран укҫа-тенкӗпе тивӗҫтересси. Эпир калатпӑр ӗнтӗ дополнительное образование тесе ҫак шкул хыҫҫӑн шкул ҫумӗнче ачасене хӑйсен пултарулӑхне аталанма туса паракан сӑлтавсене, майсене туса парасси. Ку, паллах, укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ. Каждый муниципалитет хӑйне май паянхи кун тӑрӑшса пырать, анчах та ҫак укҫа-тенкӗ ҫитмест. Ҫавӑнпа та эпир тӑрататпӑр сӗнӳ, калатпӑр ӗнтӗ, республика шайӗнчен тата федераци шайӗнчен укҫа-тенкӗпе пулӑшмасассӑн, ҫак вертикале тупмасассӑн, механизмсене тупмасассӑн, ҫак ыйтӑва татса пама питӗ йывӑр тесе. Ҫавӑн пекех Мускавра учительсем хатӗрлес ыйтӑва та ҫивӗч ҫӗкленӗ. Ӗҫ укҫи ӳсет пулин те ҫамрӑксем ачасене вӗрентме хатӗр пулманни куҫкӗретех. Ку вара вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене самаях шухӑша ярать. Чи малтанах пире хумхантарать педагогика енӗпе ӗҫлекенсене, вӗрентекенсене шкула ӗҫлеме хатӗрлесси. Ҫавӑнпа та эпир сӗнӳ тӑратрӑмӑр ӗнтӗ пулас учительсене, пулас вӗрентекенсене ытларах шкулта хатӗрлесе, вӗсене ачасемпе ҫыхӑнтарса, опытлӑ учительсемпе ҫыхӑнтарса пӗрле шкулра ӗҫлеме хатӗрлесси. Техникум, училищӗсен ҫурчӗсем, унти оборудованисем кивелнине те уҫҫӑнах калама тивет. Кунта та укҫа-тенкӗсӗр пысӑк утӑмсем тума ҫук. Пӗлетӗр ӗнтӗ, нумай ҫул хушши ҫак техникумсенче, училищӗсенче укҫа-тенкӗ ҫитменнипе вӗсен пуянлӑхӗ, вӗсен ҫурт-йӗрӗсем хавшаса кайнӑ. 80% таран вӗсен паянхи пӗтӗм япалисем кивелнӗ. Ҫавӑнпа та кунта капитал енпе ремонтсем тумалли, оборудовани илмелли тӗллевсем питӗ нумай. Укҫа-тенкӗ ҫитменнипе республика пур ыйтӑва та паян татса параймасть. Владимир Иванов Федераци Канашлӑвӗнче пирӗн сӗнӳсене шута илессе ҫирӗппӗн шаннине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев. Паян Федераци Канашӗн комитечӗсенче Чӑваш Енӗн промышленноҫӗпе ял хуҫалӑх аталанӑвне пӑхса тухрӗҫ. Республика тата Шупашкар юбилейӗсене уявлассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ун пирки тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмсенче. Белгород хулинче Раҫҫей патриочӗ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Хаҫатри статьясемпе интервьюсем, уйрӑм ҫынсен блогӗнчи шухӑшсем, телерадиопередачӑсем, фотоӳкерчӗксем, тӑван халӑхӑн тата уйрӑм ҫынсен кулленхи паттӑрлӑхне сӑнлакан материалсене палӑртнӑ унта. Финала 105 массӑллӑ информаци хатӗрӗ тухнӑ. Вӗсен йышӗнче пирӗн телерадиокомпани те. Пӗрремӗш салют тата ҫар мухтавӗн хули Раҫҫей патриочӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисене кӑҫал ахальтен Белгородра пуҫтарман. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче кунта ҫав тери хӗрӳ ҫапӑҫусем пулнӑ. Хулана икӗ хутчен нимӗҫсем илнӗ. 1943 ҫулхи августӑн пиллӗкмӗшӗнче вара тинех ирӗке кӑларнӑ. Ҫак ятпа Мускавра пӗрремӗш хут салют кӗрленӗ. Облаҫ ертӳҫисем конкурс ҫӗнтерӳҫисемпе ирттернӗ пресс-конференцире паттӑрлӑх манӑҫманнине палӑртрӗҫ. Ҫапах та паян Белгород иртнипе пурӑнмасть. Промышленноҫ тата ял хуҫалӑх регионӗ вӑл. Сӑмах май, хура тӑпрана вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче нимӗҫсем вакунӗ-вакунӗпе турттарнӑ-мӗн. Пӗр метр ҫурӑ тутлӑхлӑ сий хулӑнӑшӗ шӑпах ҫакӑн чухлӗ теҫҫӗ. Облаҫ кӗпӗрнаторӗн пӗрремӗш ҫумӗ Валерий Сергачев юлашки ҫулсенче ҫут ҫанталӑка упрассине мала хунине палӑртрӗ. 46 000 гектар вӑрман ҫӗнетнӗ-мӗн. Ку та патриотлӑх туйӑмӗпе ҫыхӑннине палӑртаҫҫӗ пухӑннисем. Раҫҫей патриочӗ конкурса Раҫҫейри 69 субъектран 500 ытла заявка килнӗ. Унта пурӗ 2000 ытла ӗҫ. Жюри членӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, материалсен тематики улшӑнать. Унччен ытларах Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пирки пулнӑ пулсан, халӗ вӗсем тӗрлӗ енлӗ. Тӑван ҫӗршывӑн 1812 ҫулхи вӑрҫине те аса илеҫҫӗ, ӗҫ паттӑрӗсем пирки те ҫыраҫҫӗ. Патриот вӑл хӗҫ-пӑшалпа ҫапӑҫакан ҫеҫ мар, тӑван кӗтесне илем кӗртме тӑрӑшакан та, Куллен хирте е заводра ӗҫлекен те. Конкурсӑн тӗп номинацийӗ «Ман Раҫҫей». Унсӑр пуҫне тепӗр пилӗк хушма номинаци. Кӑҫал интернет-кӑларӑмсем йышлӑ пулнине палӑртать жюри. Унсӑр пуҫне сӑнӳкерчӗксене уйрӑммӑн хакланӑ. Эпир Раҫҫей ҫыннисем номинацие кӑҫал ҫеҫ кӗртнӗ. Кунта ҫӗршыври тӗрлӗ халӑх пирки каласа паракан кӑларӑмсене чысларӗҫ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ хатӗрленӗ «Туслӑх йывӑҫӗ» ярӑмри «Навруз» кӑларӑма шӑпах ҫак уйрӑмра палӑртрӗҫ. Вӑл виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Туслӑх йывӑҫӗ пирӗн телекомпани хатӗрленӗ пӗрремӗш кӑларӑмсенчен пӗри. Вӑл Чӑваш Республикинче пурӑнакан тӗрлӗ халӑх йӑли-йӗркипе, уявӗсемпе паллаштарать. Республика тулашӗнче тӗпленнӗ чӑвашсен пурнӑҫӗ пирки каласа парать. Жюри членӗсем конкурсра ҫӗнтернӗ ӗҫсенчи сӑнарсем ҫеҫ мар, вӗсене хатӗрлекен журналистсем, операторсемпе режиссерсем те чӑн-чӑн патриотсем пулнине палӑртрӗҫ. Белгород филармонийӗн артисчӗсем вара илемлӗ юрӑ-ташӑпа саламларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Яковлев. Ҫынсем юлашки вӑхӑтра кӗнеке сахал вулани куҫкӗрет. Ҫӗмӗрле районӗнче ҫак ҫитменлӗхе ҫӗнтерме тӗллев лартнӑ. Ҫынсене вулавӑша мӗнле илӗртеҫҫӗ? Ыйту хуравӗ пирӗн тепӗр сюжетра. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ҫуралса ӳснӗ Олимп чемпионӗ ятне панӑ Ҫӗмӗрле районӗнчи Турханти культурӑпа сывлӑх центрӗ кӳршӗ районсене ҫеҫ мар, хулара пурӑнакансене те кӗвӗҫтерӗ. Икӗ хутлӑ ҫуртӑн аялти хутӗнче спорт залӗсем, ҫӳлти хутӗнче сӑваплӑран та сӑваплӑ библиотека. Пӗр ҫуртрах спортпа культурӑна хутӑштарни хӑйӗн тухӑҫлӑхне те парать, теҫҫӗ вулама килекенсем те, вырӑнта ӗҫлекенсем те. Эп кунта ҫӳретӗп волейбола. Волейбол хыҫҫӑн эп как библиотекӑна кӗретӗп, журналсем пӑхатӑп, кӗнекесем вулатӑп. Хӑш-пӗр чухне кӗнекесене илетӗп киле. Кайран килте вулатӑп та килсе паратӑп. Кунта питӗ нумай журналсем, кӗнекесем, мана килӗшекенскерсем. Вырӑслисене, чӑвашлисене те ӗнтӗ. Паллах, спортпа туслӑ ҫынсем иккӗмӗш хута хӑпармасӑр та чӑтаймаҫҫӗ, тет кунта ӗҫлекен Наталья Осипова. Библиотека вулавӑш вырӑнне те, пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли пӳлӗм шутӗнче те. Ҫу кунӗсенче шӑпӑрлансем кунтан пачах тухма пӗлмеҫҫӗ. Хӑшӗсен амӑшӗсем вӗсене пӑхма та хӑвараҫҫӗ. Ӑна валли ачасен ятарлӑ кӗтесне те йӗркеленӗ. Хулари ачисем нумай ҫырӑнаҫҫӗ, килеҫҫӗ асламӑшсем патне, аслашшӗсем патне ҫулла. Вот ҫакӑнта кӗнекесем илме килеҫҫӗ. Вот ҫавсен шучӗпе, наверное, пирӗн библиотекӑра вулакансем чаккаҫ тесе шутлас килмест. Халь ҫӗнӗ вӑхӑтра пурӑнатпӑр. Нумай информаци кирлӗ тетпӗр пур ҫӗрте те. Любой кӑткӑс ыйтупа библиотекӑна килеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, эпир ӗлӗк калаҫса вызов справка тунӑ пулсан халӗ пӗр телефонпа та пӗлтеретпӗр или электронный почтӑпа пирӗн пата ватӑ ҫынсем вот, например, больницӑна ҫырӑнма килеҫҫӗ, черет тӑрататпӑр та вӗсем кайран ҫав кунне анчах каяҫҫӗ. Паллах, ӗҫлеме тивӗҫлӗ условисем пурри конкурссенче малти вырӑна тухма хушма туртӑм парать. Тен, ҫавӑнпа-ши Турханти библиотека республика шайӗнчи тӗрлӗ конкурсра пӗрре мар ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ. Ку вара вӗсене тавралӑхри историе тӗпчесе материалсем пухма, ятарлӑ кӗнекесем кӑларма ҫине тӑрса ӗҫлеттерет. Апла пулсан культура та пуянланать. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика. Хальхи вӑхӑтра ачасем чӑвашла калаҫасшӑн мар, хулара кӑна мар, ялсенче те сисӗнет ку. Ятарлӑ йышӑнусем те пулӑшмаҫҫӗ. Наци туйӑмӗ ан хавшатӑр тесен пурин те Чӑваш Енри, Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи чӑваш диаспорисен ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Вӗсене наци конгресӗн пӗр тӗвве пӗрлештермелле, пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшмалла. Кун пирки Чӑваш наци конгресӗн саккӑрмӗш аслӑ пухӑвӗнче калаҫрӗҫ. Халӗ съездра хатӗрленӗ анлӑ репортаж. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.